Yonde no moko sana kero mo president wense William Ruto otagereire sauti ya wananchi abakana ngampata geti komenterwa ebango kero bugima bwa kongire asoe komentera wananchi mafuta asoe komentera wananchi omogati asoe komentera abananchi petroli echipigipigi obugima bochi gokonga paka noena abantu basinyuna Kenya yeito neto tagete tomenye nduri koyana sigombia mono sana. Number 2 ngosaba abachumbe baito bali bagete chikura kuunga mukono amangane yo komentera abananchi tax egente ke giakorune president yeito William Ruto rero kebasomie lesson buna ekerba wake kura bategerere sauti yo mwananchi njena idete chi constituency che county ya Nyamira nkaboli abantu bagante bikauli moja mpata itiko iwa mangana ya finance bill na inde bagantenga senator Kongo Mogeni igotoli maiga yayi bange bagapinga bate Kongo Mogeni gagonchukana matanga oendonyo araba ntamakoli hakuba boli lakini bana barolire nanga yo mwananchi o Kenya konye ateneine onko basaba abajumbe ba minto amangana ya gakoba na inu eta mwaboli abananchi ngakibatagete mwake kura kulingana no gotakwa nenjera abananchi batagete ikiana bwa banene na batachorete na batebege tobisi